Nou kontign lor sa ki nou ti arete ladernie fwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel nou, ser frer, ser, parmi bann drwa d'enn mizilman. Get ki li dir nou. Pena enn dimoun ki deles enn mizilman dan enn sirkonstans, dan enn moman, dan enn etap, ki bannla pe port atint a so loner. Vedir bannla pe koz li. Vedir bannla pe tir so defo, pe zwe ek so loner, pe zwe avek so dignite. Pena personn ki deles enn mizilman. Vedir mizilman la, li la, li pa la, kan bannla pe zwe avek so loner, e twa, sa ler la, to res trankil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sa dimoun la, li pou et delese par Allah, zour kot li pou rod enn sekour. Hadith la kontigne, e pena enn dimoun ki vinn an ed avek enn mizilman, la enn plas kot bannla pe zwe avek so loner ek so dignite, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li enn moman kot li rod sekour. Nou repran hadith la, ser. Parmi bann premie kiksoz ki frap nou ladan, se kwa? Se ki pe met lanfaz lor enn mizilman, so loner ek so dignite. Se kwa loner, se kwa dignite? Sak dimoun, sak individi, zot ena enn loner, parski zot enn imin. Answit, li retourn lor lapersonn, so ran familial, so ran dan lasosiete, li ale mem koumsa la. Li ale mem koumsa. Sak personn, zot deza ena enn loner antan ki enn mizilman, antan ki enn imin. Li deza ena enn loner, li finn et onore. Wa laqad karramna bani Adam. Nou'nn onor zanfan Adam. Vedir zot tou ena enn loner. Ek sa ki donn sa loner la? Allah. Vedir Allah inn donn nou loner antan ki enn imin. Answit, li donn nou loner antan ki enn mizilman. Answit, li donn nou loner etan done ki nou pe res dan so lobeisans. Answit, li donn nou loner, li ale mem koumsa. Li ale mem koumsa. Lobeisans Allah, se enn loner sa, frer. Se enn loner. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan dir, "Hayya ala salati, hayya ala falah", dir, "La hawla wa la quwwata illa billah." Kan dir twa vinn ver namaz, vinn ver sikse, dir, "Pena okenn pouvwar, okenn kapasite exsepte par Allah." Parski pa zot tou ki gagn sa loner la. Ou kone ki ete sa? Ou vinn dan so lakaz, ou gagn kourb devan li, ou gagn prostern devan li, ou gagn pou demann li, ou gagn pou fer tousala, ou gagn pou konvers avek li, le Kreater. Kone kot ou al konpran sa loner la? Kan ou al konpran sa dimoun ki malad, ki pe tann azan, pe fie enn kikenn pou vinn pran li pou amenn li masjid. La se ou al realize. Kone kan ou al kone sa se enn loner, kan sa dimoun la malad lor lili lakaz, li pe atann enn kikenn vini zis pou dres li, met li direksion qibla pou li kapav fer namaz. La li koumans santi li la. Ser frer, ser, de natir, pena okenn dimoun ki kontan ki ou koz lemal pou li deryer so ledo. Pa exist sa kalite dimoun la. Pena okenn dimoun lor sirfas later ki pou kontan ou koz koze sa ki pa bon pou li deryer so ledo. Pa exist sa. Pou koz koze enn dimoun, minimem bizin ena de. Pa kapav ena enn sel, bann zot fou. Trouv pe koze, non, entel, mo pe koz so koze la, ok, to pe koz sa. Mo trouv twa tousel, to ena problem. Minimem bizin ena de dimoun sa. De dimoun a monte. Donk, apartir sa deziem la, vedir, ot lapersonn ki pran parol, tou bann ki pe ekoute, tou bann ki pe ekoute, Sa premie parti la, tann bien aster. Kan pe koz koze enn dimoun, mem ki to ete, to enn imam, to enn oustani, to enn so, ninport kisannla ki to ete, kan pe koz enn mizilman dan so labsans, e sa ki zot pe dir la, pe zwe avek so loner. Zot, be kouma pou kone si pa pe zwe avek so loner oubien non? Li sinp, frer. Zis poz ou lakestion, si ti koz sa devan li, eski li ti pou kontan? Gagn repons la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "Dhikri akhaka ma yukrihu." To mansionn enn kiksoz pou to frer, pou to ser, dan so labsans, kiksoz ki li pa kontan. Sinp. Parski to pe rod denigre li. To pe rod denigre li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ot ki sa personn ki pe koze la, alor, tou bann, deziem a monte la la, tou bann ki res trankil pe ekoute. An li koumsa, hein? Pa pou dir selman, hein? Tay. Kone, parski nou, nou ankor pe krwar nou pe viv dan lepok Imam Bukhari. Kan kikenn vinn donn nou nouvel konsernan enn lot personn, koumadir Abu Huraira vinn koz ar nou. Donk, nou pena pou verifie, nou aksepte li avek tout lotantisite ki ena. E nou santi nou enn tigit pli gran imam, parski nou raport hadith ki li'nn dir nou la. E pou met lanfaz, pou li rant dan tou bann liv hadith, mo net dir li koumsa, selman to pa dir personn, hein? Koumadir li pa dir personn la la. Koumadir li met forward to all. Ala zot tou fini kone ki'nn arive. Sa larealite ki nou viv sa, hein? Letan ou get dan group la, aster kisannla ki ena? Bann demin pou leve fajar la. Bann demin pe leve sehri la. Zot pa pe rann zot kont ki tou sa zefor ki to pe fer dan bonn aksion la, parey kouma to'nn forward so koze, to pe forward to bonn aksion lor so kont aster. Se nek zour qiyama ki to pou al realiz sa, pou tro tar selman. Parey kouma kan to'nn asize, to'nn koze, to'nn transmet sa mesaz lor li la, lor sa frer la, lor sa ser la, dan so labsans, e leres inn res trankil, parey koumsa mem, indirekteman, indirekteman dan ki fason, vedir sa ki twa to pa pe trouve, seki to pe transfer to bann bonn aksion, to pe avoy lor so kont, san ki to pe realize selman. Me ladan sa ki pli grav, Allah subhanahu wa ta'ala, zour kot to pou bizin enn ed twa, Allah pa pou ed twa selman. Ki mo konpran par sa? Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki ena boukou pitie. Pou li refiz ed mwa dan enn moman difisil. Ki kalite mo bizin fer sa moman ki mo pa'nn defann enn mizilman dan so labsans la, ki Allah refiz ed mwa? Ki kalite sa la pli grav alor? Ou kone ki pou vini la? Non, abe mo'nn dir sa parski bizin averti dimoun kont li. Ok. Me to pa ti kapav atann li vini. To dir, gete, sa bagay la, zot bizin fer atansion ar li, parski li kouma, pa ti pou travay la pa ti pou pli prop? Travay la pa ti pou pli prop? To anvi averti dimoun kont li, parski se enn pretex to pou amene. Atann li vini, met li asiz akote ar twa, amne sam li. Lerla to dir avek tou bann dimoun, e la, fer atansion ar li, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Gagn sa kouraz la. Gagn sa kouraz la fer sa. Kifer? Parski to bizin pli per Allah aret ed twa ki to per li, si vreman twa to lor laverite. To bizin pli per Allah pa ed twa ki to per sa dimoun la, sirtou si to pe koz vre. To pena nanye pou kasiet. Pena pou koup mikro la. Si sa ki to pe dir vre, be les zot tou ekoute. Oh, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn so deziem parti, e pou enn selwi ki li defann. E To kone, to pe koz sa de so labsans la. Mo ti prefer kan li vini, to dir, ah, aret sa ki to pe dir la, la, li pa la. Li kontigne, leve ale. Leve ale. Leve ale, frer. Per pou ou. Mazine par lord Allah, alhamdulillah, par ki nou'nn koumanse. Nou'nn koumans par nou aksion. Kisa ki bizin fer sa? Nou, frer. Pa viv pou lezot. Viv pou nou, dapre sa ki Allah ek so profet inn ansegn nou. To trouv li bon, to pa trouv li bon, mo pou kontign mo lavi, mwa. Mo pou kapav viv pou ta plezir. Oh donk, mo dir twa arete. Mo dir twa arete. Trwaziem ki mo fer, leve ale, frer. Ser ser, mem kouma li ete sa dimoun ki pe koze la, leve ale ou. Parski dan sa moman la, si par lord Allah, ou'nn fer sa pou fer Allah plezir, parski to pe koz enn mizilman deryer so ledo, to pe zwe ek so loner, to pe salir li. Mo pe gard lespwar ki enn zour kan mo dan problem, Allah pou ed mwa. Parski mo'nn defann loner so serviter. Donk sa se parmi bann drwa. Nou redir, ser frer, ser, ena pou vini kapav dir ou non, be, si li'nn fer enn erer. Si li'nn fer enn erer, to koz avek li direkteman. Ou kone li'nn fer erer, to pa kapav al koz avek lot la la. E to tande ki li'nn fer? Be kot li pou sanze? Larou aryer plat, to sanz larou divan? Larou aryer mank presion, to vinn met presion dan larou divan, twa? Kouma to fer sa? Li'nn fer erer, to'nn trouve, to al koz avek lot la la? Non, be, so frer sa, non? Drol, bay. Ou drol. Me selman, per zis, atansion Allah ed mwa. Sorry, atansion Allah pa ed mwa, lakoz mo ti dan enn majlis ki ti pe salir loner enn krwayan. Parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki bien koni, ki bien koni, lor drwa d'enn mizilman, kan nou pe dir bien koni, kifer? Parski li site dan enn sel hadith. De la nou aret la mem. Ou kone dan bann hadith ki sit enn nonb de aksion, pa neseser zis sa nonb ki'nn site la ki pou gagn sa. Pa neseser. Dan sa moman la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz lor sa, lor sa ki li'nn site la. Me apar sa, ena ankor, nou pran enn exanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe asize, pe koze ek so bann konpagnon, li sit 10 parmi so bann konpagnon abitan Jannah. Samem ki nou kone par Asharatul Mubashirina bil Jannah. Li koumanse Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, Abu Talha, Ali, Az-Zubair, li sit tou le 10. Nou poz enn kestion. Zis sa 10 sahaba la ki pou rant dan Jannat? Hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koz lor bann dimoun ki pou rant dan Jannat, san gagn okenn pinision, san rann okenn kont. Enn sahaba ki apel Okasha, li net debout, li dir, "Ya Rasoulallah, fer dua, mo vinn ladan." Rasoul sallam dir li, "Ok, to ladan." Li pa fini vinn 11 lamem la? Li pa fini vinn 11 lamem la? Me selman dan sa moman, dan sa sirkonstans la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sit sa 10 la, me pa vedir sa 10 la. Dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Set kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met zot dan lonbraz so tronn, zour kot pa pou ena okenn lonbraz, exsepte sa lonbraz la. Li sit zis set. Eski vedir ena zis set? Non, ena ankor. Donk, li ale koumsa. Kan li finn sit enn nonb dan enn hadith, fode pa nou panse zis sa nonb la tousel ki pou gagn sa rekonpans la, non. Ena bann lezot hadith ki amene. Se pou sa kan nou aprann drwa d'enn mizilman lor enn lot, nou gagn sa sis ki devan nou la, nou kapav panse zis sa sis la sa. Non, sa sis la finn mansione dan enn sel hadith. Apart sa sis la, ena ankor kouma nou finn gete avan e inshallah kouma nou gete apre. Donk, premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, li dir, sis kiksoz ki obligatwar lor enn mizilman konsernan enn lot mizilman. Li obligatwar. Selwi ki deles li, enn parmi sa sis la, li finn deles enn drwa obligatwar. Me la, kan nou get li dan so text arab, nou pou trouv vreman inn dir toulede, haqqan wajiba. Haqq, wajib. Sa de mo la extra sansib sa. Ena enn ki apel haqq, vedir drwa. E se sa mem ki par lord Allah nou pe fer la. Kan nou ti explike dan introdiksion, vedir dan Ramadan, le premie Ramadan, se ki drwa, si ou pa donn li lor dounia, dan axirat ou pou bizin donn li. Sa drwa. Aster pe dir ou wajib. Ki kalite met lanfaz lor la la? Drwa la mem deza pena sime sorti. Aster pe dir ou wajib. Zis pou met lanfaz ki sa bann mo la vinn kom adjektif. Fodre pa ou panse kan pe dir ou drwa, mo gete seki mo pou donn li, oubien si resi. Non, non, non. Si sa so drwa, donn li so drwa trankil. Be li pa donn mwa pou mwa, les li al reponn. Li fer li dan papie, to bizin fer li dan mem papie. To trouv lozik la? To al konpoz lexame, li fer li dan papie la, li fer li, mwa osi mo fer li. So rezilta pa pou inflians pou twa. Donk, de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li, nou koumanse, ser frer, ser, pou li dir, dan bann lezot hadith, li pa vinn dan sa lord la, sa ki avek nou azordi ki vinn dan sa lord la, li reponn so linvitasion. Kan li zwenn li, li fer li salam. Kan li eternie, li fer tashmit, vedir, li dir, "Yarhamukallah." Kan li malad, li rann li vizit. Kan li mor, li asiste so janaza. E kan li demann li konsey, li konsey li. Pa pran nanye par ker la, hein? Pa pran nanye par ker. Konpran li. Kisa ki pe koz ar nou la? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan li dir nou sa sis la, se so drwa, nou kone sa sis la, se so drwa. Premie kiksoz avan nou koumanse, si sa drwa la, kan mo pou donn li, mo bizin al dezobeir Allah, la non. La non. Nou redir, sa sis la, se so drwa. Me selman, sa drwa la, si mo bizin donn li sa an dezobeisan Allah, mo bizin dezobeir Allah pou fer li, sa la non. Parski drwa Allah pas avan ninport ki drwa ki ena. Sa labaz. Kifer? Parski mazorite bann savan, zot dir, sa linvitasion ki koze la, se al-walima. Walima, se kwa? Walima, se sa, nou dir manze, se sa aksion ki an premie, li retourn de lapar de kote garson, ki li fer enn manze pou li fer lanons ki li'nn marye. Konpran sa bien, hein? Walima, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se dan sa fason la ki fer anons ki lapersonn inn marye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, enn parmi so bann konpagnon vini, li get li, li dir, "To'nn marye?" Li dir li, "Wi." Li dir li, "Be, to pa fer anons?" Li dir, "Ya Rasoulillah, mo pena mwayin." "Be, to pa fer enn walima?" Li dir, "Mo pena mwayin." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Mem pa enn mouton, fer li. Mem pa enn mouton, fer li." Kone ki'nn pase la? Ki'nn pase? Li'nn marye dan lepok Leprofet. E li pa invit Leprofet, hein? Hein? Ki mwa kikenn fer sa ar mwa la? Mwa, li koz ar li, mwa. Li gagne. Kone komie ankor ena sa mantalite la dan fami la? Lakoz li ena gagn nouvel avek enn lot, pankor vinn kit kart maryaz kot li. Be to'nn bliye to res dan lesid, to res lwin ar li, li'nn koumans partaz dan Port Louis avan. To'nn bliye ki to res dan lenor, twa, li res dan lesid, li, li'nn koumans kouver bann landrwa dan lesid avan. Answit, enn zour, kan li monte, li fer Port Louis, li bat lenor tou ansam. Lakoz fami dan lesid inn fini gagne, be papa, li fer zot tou gagn kart la enn sel kout. Kouma li fer sa? Ena fer remark lor la, frer. Isi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam la, li pa'nn invit Leprofet. Isi, pa bizin pa pou invit li, la, hein? Pe dir, li'nn gagn kart an retar konpare avek lot dimoun. Sa ki li pe fer, vinn laktialite la, li. Sa ki li pe fer sa la. Imazinn ou si ou pa ti invit li la. Aster ou pe konpran komie pa'nn marye dan Covid. Parski kan pe bizin fer lalis 10 oubien lalis 50 la, pa pe kapav, ena bann san konpran dan mo fami. Deziem kiksoz ki nou trouve, ser frer, ser, se ki inn dir li mem pa enn mouton. Pa'nn dir li enn samo. Parski sa lepok la, ti ena samo. Mouton parmi bann zanimo ki nou gagn pli fasil. Kifer? Parski li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so nika, li. Vedir bann meyer nika ki'nn pas lor later, bann meyer walima ki'nn fer lor later. Dan so lepok, li ti donn dipin, mantek, delwil, fromaz. Dan lepok la, mo pe dir ou donn sa la, hein? Me selman li reste dan sa lepok la, ti ena laviann, ti ena atharid. Atharid, se parmi bann meyer manze ki ena, se kouma zordi nou dir griyad, tousa. Ti ena sa kalite manze la, me selman li get dapre so mwayin. Be kifer twa, kan to fer walima, to oblize invit 800 dimoun? Kifer to fer lizie dimoun trouve? To pe imazinn twa, to lwe lasal 75 000, to lwe 24 er enn lasal 75 000 pou to servi li zis 6 er tan, 8 er tan. Lontan, demann bann gran dimoun parmi nou, net ris enn latant dan lakour anplas la. Se non, nou pran tou laba, ok. To imazinn twa, 75 la pou monte la, hein? 75 la pou monte la. 75 la, kou sek sa. Vedir pena nanye reveni, non. Zis to peye, ha. Aster so bann deryer, pou enn kikenn ki kapav afford, alhamdulillah. Allah donn li. Me pou twa ki to pa kapav afford, kifer to bizin pran det pou to fer dimoun plezir? Arete. Dimoun zame to pou kapav satisfer li. Li pe lav lame, li pe dir to pomdeter inn mal kwi. Li pe lav lame. To kone a ki nivo li ete, kan li pou sorti, pou tap to, mashallah, jazakallah khair. Li pou servi mo Allah dan to figir, me kan li ti pe lav lame, li ti pe fek dir, manze la inpe large, non? Sa kalite la, tan ki ou pe viv fer dimoun plezir, to al pran det pou to fer to maryaz. Answit, bann la ki tann lot det, zot pe ale, pa fer sa, frer. Fer dapre ou kapasite sa ki Allah inn donn ou. Ou kone parmi bann kiksoz ki amenn nou kom rapel, zis si ou get mo kart maryaz. Kan ou get mo kart maryaz, sort Lasinn, sort Lenn, mo pe lir kart la, hein? Oh, dimans 24, apre Isha. Pena manze, korek. Fini dimans 24. Ou ti bizin sa linformasion la, la, mwa, hein? Ou a dire letan mo'nn met lame, mo'nn tir li dan lanvlop, dan lanvlop letan mo'nn larg lakord, dan lakord letan mo ouver kart la, letan mo tourn so trwaziem paz, de la, bay. Kouma latab bouze, lakaz, ou kart ki vinn anba la, hein? Ou kart ki mo fer mo latab vinn nivo la. Sa ki mo pou servi la. Malerezman, kouma nou finn dir, ser frer ser, sitan li vre, nou ri noumem. Konbien kart la nou'nn peye? Zis pou enn dimoun gagn enn dat nika avek so ler. Zour maryaz, zour nika, li nepli ena valer. Kifer nou pe dir tousala? Pou nou retourn avek nou walima aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Iza du'iya ahadukum ila walima falya'tiha." Si enn parmi zot finn et invite dan walima, ki li ale, fa. Bondie pe donn li enn lord, ser frer ser, aster nou vinn avek linvite. Pa al manze ki ou kone ou pe al dezobeir Allah laba. Pa dir, be, li'nn invite. Pa al enn manze ki ou kone ou pe al dezobeir Allah. So drwa sa, wi, me selman drwa Allah pas avan. To pa al enn manze ki to trouv lorkes devan twa. To pa al enn manze ki to tann lamizik. To pa al enn manze ki ena konbien dezobeisans nou kapav trouve enn fwa, enn fwa, sunnat, non? Pa refiz so linvitasion. Oh, se sa sunnat la to trouve, twa. Tou sa sunnat ki ena dan din la, li trouv zis sunnat briani. Donk, sa premie drwa la, kouma nou dir, wi, se drwa enn dimoun. Sirtou pou enn walima, vedir li finn fer nika, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fortman rekomann nou pou ale. Me twa, lapersonn ki pe marye, si to pa kapav, pa pran det pou to satisfer dimoun. Fer li dapre to kapasite. E pa krwar ki briani se enn kondision dan walima. Pa krwar sa, twa. Fer li dapre to kapasite. Fer li dan lobeisans Allah. Twa linvite, pa panse ena zis sa kom sunna, kom drwa enn dimoun kan li invit twa. Li'nn invit twa, ok, me si an arivan laba to trouv boukou dezobeisans Allah, to gagn drwa retourne. Me pa'nn kwi lakaz. Premie fwa pa'nn kwi lakaz la? Premie fwa pa'nn kwi lakaz kot twa? Me kouma nou dir, ser frer, drwa Allah subhanahu wa ta'ala pas avan drwa ninport ki dimoun. Kan nou pe dir drwa dimoun, an dot mo, nou pa dezobeir Allah pou nou satisfer enn dimoun. Sa se premie drwa de sa sis drwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sit ansam. E inshallah, nou pa dir lot semenn, me nou dir mardi le 19. Parski lot semenn nou pankor Bakrid, inshallah, mardi le 19, inshallah, apre Isha nou kontigne, nou vinn avek deziem parmi bann drwa, vedir nou vinn avek so salam, ek sirtou kan li eternie, ek kan li malad. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.